Inkinga nje letincane, kodwa ke nasihlola lapha khona ekhasini la hulumende, kuyavela ukuthi itolo kuhlolwe bantfu labangetulu kwa 1000, kwatholakala ke ukuthi labangu 17 banawo lo mkhuhlane COVID-19. Sishiye umuntu munye ke itolo loshone ngawo lo mkhuhlane, kanti ke laseba vaccinated ba over 226,000, lesekwenta ukuthi kufike ku 19.5 19.5% wepopulation wesive samaSwati lesesiwugomele lo mkhuhlane. Kanti-ke emavele amaningi emhlabeni ayachubeka nekucekisa imigomo yekuvikela yona i-COVID-19. Kuyevakala nje lelinye live le-New Zealand liyiphakamisile i-lockdown lebekadze ikhona kulela live. Kepha-ke lapha eveni lase-Italy, uthi uhulumende wakhona nakanjani tisebenti tahulumende letingakajovi nje kwangazuthi-ke titawuvele timise ukuthi tichubeke nemsebenzi, umuntu abuyele emsebentini nasagomile. Kepha-ke kwaphela lesikhathi yabo, isikhathi mos lesiphele kuthiwa uniketwe sona, waba absent from work emalanga langaka, baqishwa. Sebaqosha. Kanti ke even naseKongo kule hulumende wakhona umemetele ukuthi sawuvale imishado kulesikhathi basalwa khona nalomkhuhlane. So mangabe ke bo plan ukuthi ufuna kushada, ufuna kuthatha loyo mvuloyo, asokuvalile uhulumende. So uyabona, so uyabona ngalesinye isikhathi noma ke ukwende ngansense, but ke noma kanjani uyaboshwa lapho. Kanti leti buhlungu letivela eKenya nje, leti buhlungu nje Africa yonkhana, 5000 champion lesiqhamuka lapha kuma Olympics nje na ube uthole imedal yesilver, Agnes Tirop, utholakele ke asishile emhlabeni anemanceba ekugwazwa. Ngikuthi leti buhlungu kule hlangothi kuma athletics lapha eAfrica. Emaphoyisa ke athethe indvodza yakhe ayiqinile ngoba ingumsolwa kulendzaba lena lebhlungu nakangaka bonkosi. Nasibuka nje ukuthuthuka kweAfrica kuma athletics, njengoba live le Rwanda nanalo lesifakele isicelo ukuthi libambele okungenani ema athletics lalandzelako lekubo 2025, bekabukeleke nanayo kusho abayingcenye yalo tetingijimi letabe timphakamisa umjeka welivekati le-Africa kuma athletics for the first time ukuthi ema World Athletics Championships abanjelwe kulo lelivekati lase-Africa. Ya, mbukele, kanti-ke letinye letibuhlungu letivela lapha eNgilandi kuthiwa amaphoyisa asukumise luphenyo kulandzela kokuthi kutholakale i-CCTV footage yebantfwana labaphila ne-autism kulesinye isikole, kulandzela kokuthi kuvele ukuthi bayahlukubetwa physically and emotionally. Kanti-ke batali bathi bakwata baganele nwabo, amaphoyisa kasukumise lolu phenyo kubuka ukuthi ngabe vele mhlawumbe kahle kahle kwentekani kulesa sikole. Kubuhlungu kakhulu ukuthi ungahlukumeta umfana lo ne-autism kude nje nalala any other child nje. Yeah, kubuhlungu kakhulu, mbukele. Ngokusindzaba lesathi sibuke namhla ekuseni, siyakhumbula ukuthi litiko letekulima lawusukumisa umsebenzi la ibambisene nabo SADC ekusenini ngilelo nalelo khaya phela alibe noma sekuba ingadzanyana kuhlanyelwe nalawo ma fruit trees. Sabeke sineba kaSwedlale bachubeka kona nabo ukuqinisa lelo hlelo lelo, indzaba ye community nurseries nema kulinywa kwema vegetables. Itolo ke litiko la agriculture ngibambisana nehulumende welive leChina, sihlenge seTaiwan, bebasukumisa umsebenzi la kutabe khona kulinywa tibhidvo temtsabu la eSwatini, ikakhulukazi etikolweni. Siyawufuna ke nekuhlola bomcuka balelu hlangothi leli lwema nurseries emimangweni. Kuyevakala ke ukuthi bantwana labaningi kuleli live laba under 5 years, sime nje ku 25% bantwana lababhabhadlele. Kudzingeka ke tinhlelo letifana naleti letitawenta ukuthi kutholakale kudla lokunemaseko lamathathu emakhaya. Sabeke sinamayekota khona ke mina tabe ahambisana naye namhla ekuseni, sithathe sibuke kabanti lendzaba le. Sitawulwa nako lokuba nebantwana lababhabhadlele, ngoba kukhona abantu labadzala babonayo singaze sinakakhula bekabhabhadlele mani, kepha-ke wasesekhuleni kwakhe uyawutfola emaseko lamathathu. Ngathi-ke angathi makusifo noma kusinjawudli kahle bese nasodla kahle kwaba mle ngingabakhomba mani lengibasolako ukuthi lona lo ngathi babhabhadlele. Mbukeli, saphinde sikhulumisane lapha nalabasuka khona etiko le Ministry of Works, njengoba kukhumbula ukuthi evikini eliphelile indvuna isukumise umsebenzi lomusha noma ke system lensha, innovation lensha, ukuthi bantfu sebatawukhona ukubhadalela ama license discs abo via MTN Momo. Sabe sikhulumisana lapha naye acting director Muzi Maphanga kuva kabanti nje ngale system lena, nekuthi ingabe vele mhlambe lobuchwepheshe lobuta nyalo butasita kanganani nje, batawusitakala kanganani bashayeli betimoto. Sakhulumisana naye ngale kwa-7. It is 6 minutes after 6. Bongosisi bahlola ke makethe nasibuya sasenza batecala talo mhla ekuseni. You are watching the Thursday edition of Kusile Breakfast Show. Lusuku lwabomake bemthandazo. Sivusela nje bonke bomake bendzaba namhla ekuseni. You ain't on my swag. You ain't on my swag. On my swag, swag radar. You Hey, girlfriend. You ain't on Call my swag. me. You ain't on my swag. On my Hey, my name is Gigi Cunningham. And Gigi's a movie star I haven't seen in my life. I came here and said, hello everyone. This who I am. But let's go. You want a piece of me? Me, yeah, you know you Ooh, hey, ooh, hey. Run, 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 run. London, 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 you with me? Power, power, now. Power bungo with the boom, boom, pow. You ain't on my swag, on my swag, swag, swag radar. Travel, play, and inspire. The all-new season of Buhle Bethu is back on your screens with your girl, Nombumelelo Dlamini. Of course, we have a new face in our team, the ever so cheerful Neliswa. That's right, Bumi. This new face is ready for fun and adventure in the beautiful kingdom of Eswatini. I'm so excited to be part of this show in this season. We are the squad that is ready to travel and explore safely in this new normal, the COVID-19 era. That's right. Don't forget to post your pictures on your social media pages and tag us. Who knows, we might just join you on your next trip. Join us and be part of the Buhle Bethu squad as we travel, play and inspire every Saturday, exclusive to Eswatini TV. You can watch the latest episodes of the show on YouTube or download the Eswatini TV app to keep up to date. Kudla kwempilo, food for life. An agricultural program that shows how a farmer brings food to the nation. Gcine kudla kwayo le itawuphindze ikudle nasekufika isikhathi sebusika. Nalinile nje libele lana kuzona liyadwayimbela libele lahlanzeni, so lonke linale mvula le moderate yethu thina lahlanzeni. Kudla kusemhlabathini, konke lesikudzingako sitakuthola emhlabathini. Kudla kwempilo for agriculture and farming development on Eswatini TV with your farm boy Samkelo Vilakati Samv. Kudla kwempilo, food for life. Mbukele, siphindze sikumukele ehleleni kusile Breakfast Show. Sitawungena etindzabeni tetfu tekucala. Liphini landvunankhulu Themba Masuku lithi tehlakalo live lelibhekene nato phambilini tente uhulumende kutsi acinise tinhlelo tekusita sive kanye nekwelungela kuniketa lusito, kanjalo nokuthi uhulumende ahlale alungele. Masuku bekakhuluma emhlanganweni wokugubha lusuku lokunciphisa tehlakalo eMbabane. Live leSwatini lihlanganyele nemhlaba kugubha lusuku lwekulwa netehlakalo lolugujwe ngaphansi kwesicubulo lesikhutsata kubambisana emkhatsini wemave kute kuliwe netehlakalo. Libeka inkhulumo yalo liphini landvunankhulu Themba Masuku litsi lolusuku lukhumbuta emave kutsi kuciniswe imitsetfo netinhlelo tekusita bantfu lapho sekuvele tehlakalo. The theme of this year's commemoration seeks to raise global awareness about effective cooperation actions, policies and practices that need to be either taken or strengthened in order to reduce exposure and vulnerability to disaster risks at community level and thereby contributing to saving lives, livelihoods, and ensuring economic and environmental sustainability. I am therefore pleased to acknowledge the effort that the Kingdom of Eswatini has applied in investing time and resources in strengthening the national bilateral and multilateral cooperation agreements to advance the national disaster risk management and development agenda. Masuku ubese usukumisa ngalokusemtsetfweni bhukwana welive wetinhlelo tekulwa kanye-ke nekusita nasekuvele tehlakalo. Umphathi welibandla leliphunga tehlakalo Russell Dlamini utsi kuselihlelweni lelive kutsi kwenyuse lizinga lekusita sive ngesikhatsi setehlakalo. Liphini landvunankhulu libe selibonga tinhlangano letichubeka njalo nekwelekelela live ekuphungeni tehlakalo. Etindzabeni kubika Sonto Mlangeni nginalington Gule eMbabane. Kuletikhatsi lapho kusebenta khona tebuchwephesha, live liyadzinga kubanjiswa kute umfana wentfombatane angasaleli emuva kutebuchwephesha. Lokuvetwe liphini landvunankhulu Themba Masuku ngesikhatsi live ligubha lilanga lemfana wentfombatana ehhotela le-Royal Villas eZulwini. Emave emhlaba njalo mhla 11 agubha lusuku lwemfana wentfombatana, pheceleti International Day of the Girl Child. Lonyaka lolusuku lugujwa ngaphansi kwesicubulo lesitsi Digital Generation, Our Generation. Kanti live laseSwatini lona ligubhele lilanga ngalesithathu. Liphini landvunankulu Themba Masuku likhuluma kulomsebenti likhutsata kubambisana kwato tonke tinhlangothi netinhlangano kute bamfana bemantfombatana bangasaleli emuva etindzabeni tebuchwephesha. I take this opportunity to encourage girls and women to uptake opportunities such as digital studies, training and scholarship aimed at equipping them with digital skills, as the digital agenda is the new norm. To everyone present, let us continue and support women and girls in the digital era. Lokhulumele bantfwana bemantfombatana Nobuhle Nhlabathi utsi tinengi tinkinga letibhekene nebantfwana bemantfombatana lapha eveni. Most of girls have been found pregnant and most of them have been found having HIV, and most of these cases are lead to are results because of COVID-19. These days, young children don't go to school because of these critical days we're facing. I will say the introduction of IT and the lack of skills as young women we have on IT. It's another result of these situations we're facing. Lobuke lihhovisi lakamhlaba kuleli Natal Ndongose ucinisekise kutsi leli hhovisi litawuchubeka nekwesekela live etinhlelweni talo leticondzene nekutfutfukisa umfana wentfombatana. Etindzabeni teSwatini TV kubika Samkelisiwe Khoza Navuma Inkosi Nzinisa naThemkosi Mavimbela eZulwini. Indvuna yelitiko letemfundvo Lady Howard itsi bothishelanhloko nabosihlalo bemakomiti etikolwa abakhulumisane nebatali bebantfwana labasisusa semsindvo etikolweni. Indvuna itsi kuletinye tikolwa bayatiwa labantfwana lokungibona babhebhetela kushiswa nekulinyatwa kwemphahla. Indvuna ikusho loku kaManzini nayihlangene nabothishelanhloko kanye nabosihlalo bemakomiti etikolwa letivalwe ngenca yekubhikisha kwebantfwana eveni. Tikolwa tivulwe ngemsombuluko, noko sekuvele tikhona letivaliwe ngenca yekubhikisha kwebantfwana betikolwa. Indvuna yetemfundvo Lady Howard. Ihlangene nabothishelanhloko kanye nabosihlalo betikolwa batawutfola tisombululo talokuvalwa kwetikolwa, kutfolakale nelikhambi lekutsi tivulwa kanjani. Bothishelanhloko nabosihlalo bemakomidi etikolwa babekile kutsi yini labahlangana nayo emsebentini. We're trying to deal with an education issue now. But if we were to be truthful, it's not an education issue. So, lithi-ke lami in the presence of indlunkulu, ngicela batali siphume nesolution. Njengoba bantwana i-exam imile, sesikutholile konke leli esikufunako, labantwa benu, do you want them to be the maids, to be the maid servants, to be gardeners for the rest of their lives? Leli kusasa-ke lalabantwa benu limephi? Bathi loko ngumsebenzi wethu to worry about, wena buyisa tingulube. Asukume chairperson athi badala, siyavuma umphathi utatibhadala ke tingulube ta-2016. Babuyele yini bantwa benu esikoleni ngoba kude labakhala ngabo? Bathi batali cha, bangabuyela. Babutwe bantwana, nitawulunga yini eklasini ningawubanga umsindo? Bathi ngeke sithule ngoba kahle kahle lele sikufuna kwakuyendeka. Ngizamile kubita batali, ngikutholile. Ngithole ukuthi vele sesehlukene ekhatsi sibadala. So lento ayisasiyo-ke yokuthi singayilungisa silitiko. Seyifuna ndvuna sale ibukwa live lena, ayisasiyo vele yelitiko, ngikusho kuqondze loko lokuthi lena seyiphumile. Ungathi batali nelikhulu komiti nabothishela abakhulu, kutholakale mhlawumbe likhambi. Liqiniso liphelele lekuthi vele letikhalo katifanani. Indvuna Howard itsi bothishela bakhulume nebatali balabantfwana lababhebhetela lomsindvo. Kusemqondweni wami kakhulu, ngiworried ngale mfundo yalabantwana ngoba practically nawuthi uyabuka nabangeke babhale nje nyanga, sitabathini? Sitabafakaphi next year? Lo grade 1 sitamfaka kanjani? It is very unfortunate ukuthi nithi batali sebabambiselene nebantwana kuko konke lokhu. Kuyajabhisa kakhulu, kuyajabhisa kakhulu ngoba angathi noma batali bayakubona yini ukuthi bayabacwilisa labantwa babo, ngoba ngithatha ukuthi nabo labo batali baniketwa lithuba ebuntwaneni babo bekuthi bahambe esikolweni ukuze batokhona kuba bantu empilweni. Nakuhlanganiswa lo mbiko, indvuna beyisehlangene nabothishela nhloko kanye nabosihlalo bemakomidi etikolwa kusafuna likhambi lekutsi tikolwa titawuvulwa kanjani. Tindzabeni teSwatini TV, kubika Themkosi Mavimbela kaManzini. Kweswelakala kwabothishelanhloko nalabanye etikolweni sekutawuba yintfo yasemuva. Loku kungobe hulumende sewuvumile kutsi kucashwe etikolweni kute kuvalwe tikhala letikhona. Loku kuvetwe indvuna yetisebenti tembuso Mabulala Maseko ngalesitsatfu. Kubate kwabothishela etikolweni kutsikabeta kufundza kwebantfwana kulokunye. Tikolwa letinye lapha eveni setivele tike taveta letikhalo letinjena. Etikolo temfundvo nekucecesha tacela nekutsi kube khona tinyatselo letitsatfwako. Indvuna yetisebenti tembuso Mabulala Maseko itsi hulumende sewutivile letikhalo kantsi netinyatselo sewutitsetse. Tikolwa la kute khona bo-head teacher, sitawubafaka bo-head teacher. Lokho-ke kuye kwendlulela tiko kimi, umkhani utawuhamba uye etikolweni. Itolo nje bekubusiswa ngokuthi-ke cha, sebangacasha labo head teacher kuyovala letikhala letikhona etikolweni, kungaba ama-primary, kungaba ama-high schools, ma-colleges, o-REO, sitawutivala tonke leto tikhala njengoba i-cabinet iku-approvile itolo. Sengisho ukuthi-ke uhulumende uyatitamatama ukuthi le environment ayibe conducive, kepha-ke lengakubeka vele kungafihli, kuye kube imali challenge. Ukhandze ukuthi le mali ayikho kahle vele. Bekunene nonke nibofakazi, live lishile lasha embikweni. Kusho ukuthini-ke uhulumende? Kusho ukuthi-ke kuncane lokutawungena ngobe bantu bebangavukeli emsebentini, sebahlele emakhaya. Tinkampani betivalile. Lokusho ukuthi-ke imithelo lekufanele ngayo yahulumende itawuncipha. Indvuna ayikaveti kutsi letikhala titawuvalwa nini, noko yetsembisile kutsi titawuvalwa. Letinye tikolwa tike taveta kutsi tishodelwa bothishela nhloko, emasekela abo kanye nabothishela. Letinye tikolwa taveta kutsi tishoda ngabothishela betifundvo letidzinga kutsi thishela kungatsi angahlale akhona njengabo science. Tindzabeni teSwatini TV, kubika Themkosi Mavimbela kaManzini. Sikhwama sekufaka gesi emakhaya sitawufaka sandla lesibande ekucinisekiseni kutsi live lishaya ligoli lekutsi kufika umnyaka wa-2030 onkhe emakhaya lapha eveni abe sekanawo gesi. Lokhu kuvetwe indvuna yetemcebo waphansi nemandla Peter Bhembe emhlanganweni nemalunga elikomidi lelibuke kusebenta kwalelitiko endlini yabayesikhulu. Kulandzela kutsi indlaba yesikhulu iphasise imigomo yekusebenta kwesikhwama sekufaka gesi emakhaya, i-Rural Electrification Access Fund, ngalesithathu indvuna yetemcebo waphansi nemandla Peter Bhembe ihlangane likomidi lelibuke kusebenta kwalelitiko endlini yabayesikhulu kwetfula umbiko kutsi litiko selisebente lafikaphi kulesikhwama. Indvuna itsi lesikhwama sitawulisita kakhulu live ekushayeni ligoli lelive lekutsi kutsi kufika umnyaka wa-2030 onke emakhaya abe sekanawo gesi lapha eveni. The establishment and operationalization of the Rural Electrification Access Fund will go a long way in assisting the country achieve universal access to electricity by the year 2030. The fund will also assist with the installation of solar water pumping systems for community boreholes to alleviate the burden of electricity costs. Sihlalo elikomidi lelibuke kusebenta kwalelitiko endlini yabayesikhulu Robert Magongo ulidumise kakhulu litiko ngalomsebenzi. Lapha nje minister sicela kushaya emabhodlela, ngiyabona uphinzi ubona umsindo eParliament bakuhlupha abantu bahlonishwa nganaku lesikubonako. Mabhalane welikomidi lelibuke kusebenta kwalesikhwama Thabile Nkosi yena ukhumbute emalunga kutsi lesikhwama sitawusebenta kanjani. Lama regulations bekathite-ke le mali lebesiyikwelekile lebese i-accumulated since 2017 kufuna ivulelwe a special account, of which that has happened. The special account has been opened at Central Bank of Eswatini, and nale mali has then been moved from lebe labe ihlala khona ka-Esera to that special account. Seyihleti nje e-Central Bank, and as at April 2021 le mali beyiku-64 million emalangeni. Ngaphansi kwalesikhwama linganiselwa ngetulu kwetinkulungwane 3 emakhaya atawuzuza kwanyalo. Etindzabeni teSwatini TV kubika Samkelisiwe Khoza nginavuma inkosi Nsinisa eMbabane. Indvuna yelitiko letekulima Jabulani Mabuza itsi luhlelo lokukhicitwa kwetibhidvo temdzabu lolusekelwe live leTaiwan, i-Taiwan Africa Vegetables Initiative, lutawusita kuliwe nendlala kubantfwana labancane emakhaya kanye nasetikolweni. Indvuna itsi loku kutawusita ekulweni netifo letibangwa kungondleki kahle. Indvuna beyikhuluma nayisukumisa ngalokusemtsetfweni lolu hlelo kumathapha. Lolu hlelo lolubuke kuhlanyelwa kwetibhidvo, i-Taiwan Africa Vegetable Initiative, lubuke kuhlanyelwa kwetibhidvo temdzabu kanye-ke nekucinisekisa kudla lokwanele lapha e-Afrika. Indvuna yetekulima Jabulani Mabuza itsi lolu hlelo litawusita kutsi bantfwana badle kudla lokunemsoco, kantsi-ke itawuphindze lusito kutsi indzawo yekugcina tinhlanyelo ikhuliswe leseMalkerns. Live laseBenin, live laseMadagascar nelive laseTanzania. Sibonga kakhulu ke thine baseSwatini lokuthi kuphindze kubonakale kukuhle ukuthi lo msebenzi ulontshwe lapha kithi. Le program ke lena sithi imcoka ngoba siyibona itawusisita kakhulu, ikakhulu ngoba itawukhulisa lendzawo yetfu lelapha la sithi kuse Malkerns Research khona, kuyenta iyithuthukise ukuthi ibe sezingeni njengendzawo legcina tonke tinhlanyelo tema-vegetables lakhona eveni laseSwatini. Indvuna yetemfundvo lebeyimelelwe ngumabhanele lomkhulu walelitiko Bertram Stewart utsi litiko lakhe liyawesekela lo msebenzi. We really appreciate as a ministry what is happening now. And we do hope that this will be successful and we are fully going to support it. We have noticed that though some of the children, the only meal that they get is the one that they get at school, the only nutritious, balanced meal. And at home, it's chaos. They cannot get enough food. So if we blend whatever we supply at schools with what is homegrown as well, we do hope that the diet will be balanced, Honorable Minister, and will achieve healthy citizens. Lomelele ambassador weTaiwan Oliver Ham utsite loluhlelo lutawucinisekisa kudla lokwanele lapha eveni. Half of the population of sub-Saharan African lives in extreme poverty. This creates conditions of food and nutrition insecurity. Umcondzisi jikelele welihlangothi lwemnyango we-World Vegetable Center, Dr. Gabriel Ruhalema uthi lo mnyango uhlose kuletha lushintsho loluhle kutekulima. Lolu hlelo lubheke ukuthi lucale lonyaka lwephethe nga-2023. Etindzabeni kubika Sondomlangeni titfombe ngiLington Gule kumathapha. Litiko letemfundvo seletfule ngalokusemtsetfweni luhlaka lolutawengamela kufundza ngeliposi pheceleti i-National Open and Distance Learning Policy. Lolu hlaka lwetfulwe indvuna yetemfundvo Lady Howard lebekamelelwe ngumabhalane lomkhulu kuleli tiko Bertram Stewart emsebentini bowubanjelwe ehhotela Happy Valley eZulwini. Kwakha loluhlaka live laseSwatini libanjiswe inhlangano i-Commonwealth of Learning kantsi live laphasisa kusebenta kwalo ngemnyaka wa-2019. Indvuna yetemfundvo Lady Howard lebeyimelwe ngumabhalane lomkhulu kuleli tiko Bertram Stewart ivetile kutsi kwetfulwa kwaloluhlaka kufike ngesikhatsi lesikahle njengoba umkhuhlane COVID-19 ufike watsikebeta kakhulu temfundvo kwabita kutsi emave asungule letinye tindlela tekufundza. Among these measures were the requirements for social distancing and for the temporary closure of educational institutions for in-person learning or class attendance. The Ministry of Education and Training had to create more distance learning opportunities locally in order to enable our students to complete the 2019-2020 academic year at the different levels of academic attainment. The pandemic was not anticipated, and as such, nobody was prepared for its profound impact on the then current education system. For students around this country, classroom learning became distance learning so that teachers could still provide some continuity for their students. Indvuna iphindze yacela tinkampani letiniketa sive i-network kutsi tilibambise live lisaniketa abafundzi imfundvo ngetindlela tebuchwephesha. I would like to challenge our partners in service provision such as MTN, Eswatini Electricity Company, Eswatini Mobile, Eswatini Post and Telecommunications and others to be alive to the fact that pre-COVID-19 on-site connectivity used to be simple. This is because schools and home technology infrastructure made it happen like magic. But now the COVID-19 has required that many more teachers and students move to a distance learning model. Connectivity has become more complicated and yet more critical. After all, without connectivity, distance learning becomes difficult at any level. Ngekusho kwembiko enhlangano i-Commonwealth of Learning, elivekatini le-Afrika lizinga lekuchubeka nemfundvo ebangeni lelisetulu lifike lehla ngalokunge-60 60% lokuniketa emave umsebenti wekusungula luhlwa lwekufundza lolufana nalolu belutfulwa litiko letemfundvo. Etindzabeni teSwatini TV kubika Samkelisiwe Khoza nginavuma inkosi Nzinisa eZulwini. Litiko letekulima livule ngalokusemtsetfweni libhange lekugcina tinhlanyelo tesintfu kaLanga ngalesithathu. Umcondzisi yetiko letekulima Nelson Mavuso utsi letinhlanyelo letifakwe ngulelibhange tinhlanyelo lesetibonakele kutsi tiyakhona kumelana nekugucugucuka kwesimo selitulu. Litiko letekulima lebelimelelwe ngumcondzisi welitiko Nelson Mavuso livule ngalokusemtsetfweni libhange lekugcina tinhlanyelo tesintfu. Mavuso utsi bumcokwa balelibhange kutsi tinhlanyelo temdzabu tingawalahlekeli emaSwati. Leti tinhlanyelo letifaka ekhatsi tinhlumaya emabele kulokunye. Batfutfukisa tilimo temdzabu, tilimo lesetanyamalala, tilimo kodwa letinemphilo lenkulu ngoba letitsako letikhona la ngeke utitfole noma ngakusiphi isilimo. Bathi bende libhange letinhlanyelo e-seed bank kutsi luhlelo lolu uhulumende lalukhutsatako kakhulu kusita labalimi lokuthi leto tinhlanyelo tihlale tikhona. Kuze kuthi situkulwane lesitawo sitotithola. Labalimi-ke labaye bakhethwe lapha siye sikubide ngethi participatory research, ba-involveka kusukela ekucaleni nakusaphenywa kuhlungwa letinhlelo ukuthi ntiphi letilungela le ndzawo yabo nalama-characteristics lafunwa ngabo ukuthi kuze inhlanyelo itolunga ngile, phindze tibe subjected to le environment yalala lati khona khona. Leti lapha nje setineminyaka lifikile litulu lana, kwafika sangcotho sashaya, tasachubeka tasala. Umthuthukisi wetekulima Zama Maziya ngaphasi kwenhlangano yakaCosphe uthi inhlangano yakaCosphe isekele lo msebenzi ngemali lengetulu kwetinkhulungwane 100 temalangeni. Kanti-ke siyati futhi kusinenhlanyelo ingilebitako etitolo. Sikhandze kukuhle-ke ukuthi balimi babe nenhlanyelo yabo lelungela letindzawo le labayolima khona. Lokhandza ukuthi lamathuba yokuthi nabalimile bese akusamili abese ayehla ngalokhu sivele tilinywe kuleto tindzawo leto labatawulima khona. So kungako. Induna yenkhundla eligongolweni Phindile Shongwe ichaze ngendlela lelibhange lelitawuthuthukisa ngalo sive salenkhundla. Sizatfu indzawo yakalanga, njengoba sisho ukuthi kukalanga kushisa kakhulu and akusito tonke tinhlanyelo letivumako kule ndzawo le. Siyabonga nje kakhulu iCosphi lokuthi asicabangele siyindzawo yakalanga lokuthi asilethele nathi tinhlanyelo letitawuvuma la ndzaweni. Litiko letekulima ligcizelele lokokuthi letinhlanyelo letikulelibhange nguleto letimelana kugucugucuka kwesimo selitulu, njengoba leti tinhlanyelo letilinywe khona kalanga lekuyindzawo lesehlanzeni. Etindzabeni nginguThembelihle Magutshwa, titfombe ngithemba Shabangu kalanga. Lokhulumela inhlangano yemidlalo we-rugby lapha eveni Phumlile Gumedze uthi umhlangano wesikolo labawubambile kule sontfo utawudlala indzima lenkhulu ekutfutfukiseni lizinga lebaceceshi. Gumedze uthi lokhu kutawuphindze kube nemthelela lomuhle elikhethelweni lesive. Emitameni ekuthuthukisa kanye nekukhulisa umdlalo werugby lapha eveni, inhlangano ledlalisa umdlalo werugby ithi lizinga lebaceceshi eveni batimisele ukuthi liphakame ligcine lifike ezingeni lemhlaba. Phumlile Gumedze lokhulumela lenhlangano uthi kulandzela umhlangano wesikolo webaceceshi kule mpelasonto babuka ukuthi lokhu kuphindze kube nemthelela lemihle elikhethelweni lesive sizeze. This workshop is going to take us a few steps forward in trying to establish the union's plan to get rugby going again in the country. And with this workshop, we are sure that the coach, with all the work that has been done, is going to be able to get a coaching team that is going to help in gathering a squad that will be able to go and compete in an international tournament that is going to be held in Mauritius in January 2022. Labaceceshi labafundzisiwe bangetulu kwelishumi kantsi bachamuka kuto tonkhe tifundza telive. Kantsi labekafundisa labaceceshi umceceshi welikhetselo lesive Steve Reynolds. Lobikela umsakato Eswatini TV kutemidlalo ngilinda Dlamini na Fabrice Msonera eMbabane. Ngaleto temidlalo siyatiphetsa tindzaba tetfu tekucala lomhla ekuseni yaseselikhefu, sitawubuya sichubeke nehlelo. Hello, friends. My name is Pookie Panda. Welcome to season 2, which is packed with lots of fun. We will bake, learn, sing, and make lots of creative things with paper and dough. Join me every week as we go on an adventure to different places. See you soon, my little friends. Are they yours? Ungabukela ke Washa Umkhukhu every Sunday at 3 p.m. Season 3 of Eswatini MTN Spotlight will be on your screens every Sunday at 5 p.m. We have made changes in our usual lineup. To all lovers of choral music, Emakhala Khala is now moving to Saturday at 4 p.m. For current affairs and developmental issues, Mbili Kanye Kanye is moving to 6 p.m. Siyavuma. Ngazathi umfana yethi nenamake asivani. Siyavuma, a gender discussion program, is moving to Saturday at 4:30 p.m. If you have missed an episode of MTN Spotlight on Sunday, make sure you catch on our repeat slot every Mondays at 11:30 a.m. Nhliziyo yami iyaluxola. Thatha inhliziyo. Mina ngizondwa ngabantu, ngizondwa ngumakhelwane. Catch all this only on your number one channel, Eswatini TV. Sisiye yachubeka nalohlelo namhla ekuseni nasenza kuvulela umsakato wakho ubukela umsakato Thithombe Eswatini TV sehlelweni bonkosi kusile breakfast show. Kanti ke ngiyakhumbula ukuthi ngeminyaka wa 2020 i-report leyaphuma yaka WHO yaveta nje ukuthi lokungenani bantwana la even naba laba under 5 years lababhabhadlele bebemeke ku 25%, besisuka ke ku 30% ngeminyaka wa 2019. Kanti ke i-threshold ya WHO isilokungenani nje asime ku 20%. Sinelethemba ile ukuthi indzaba lethi tabo nutrition ngoba abantwana labangakondleki kahle emakhaya, lokho kudzinga ukuthi kubanjiswane. Ngiyakhumbula silitiko letekulima lase nanalo liyachamuka lo ukuthi libambisene nabaka Commerce ka Setco, kuthiwa ngilelo nalelo khaya akube khona engathi nje lebakhona, ngilelo nalelo khaya akube khona tihlahla letibakhona khona ikuthatha emaswali kusakahlanyele ema fruit trees. Ngiyokenza bala ngitathi namhla iyafanana nalele ngiyiteka ke indzaba sabe siyiteka nama ke kodwa la indzaba nje ye bakhuluma ngesingisi bani lento lana ama nurseries, but nje kula kulinywa khona ama fruits kungaba ngama vegetables maye kodwa ngikuvusela ngikwamukela namhla ekuseni. Sivusela khona, sivusela nakubalaleli. Ngiyiteka nje lendzaba ngizama lokuyendlalela mani maye kodwa indzaba yokuthi ikhona into lesingatenta ku large scale probably for commercial purposes, tikhona into lesingatenta semakhaya sibe nekudla lokungemasoko lamathathu lokungaba impendvulo kunendzaba lengiyiteka ke bantwana lababhabhadlele. Yini bumqoka bale program lenichubako yalama community in fruit trees nema vegetables nurseries? Okay. Agule njengoba bowushido ukuthi kunalelu hlelo lukhona nalakangwane lokuthi ngileyo nalelo khaya libe nawo ema vegetables for food and nutrition security, phindze libe nato tihlahla tetitselo. Lokusho ukuthi ke lokho ngikolo lokwenta ukuthi singazuthi onke emakhaya, whether anemali noma akanamali, but abe food and nutrition secure. Okay. Which is the most important thing empilweni nje yomuntu, ikakhulu kulesikhathanya lo lapho khona sekunetifo letiningi letifuna kona lokho ukuthi umtimba uqine ube immune, and that can only happen if loyo mfana, loyo mntali, wonke nje umuntu ekhaya unekudla lokwanele, hayi just kudla ukuthi adle esuthe, but kudla lokunawo lamaseko lamathathu. Nembala bongo siyakhumbula sinayitolo induna yaka agriculture bena minister education base Taiwan, bekusunyusa nje lihlelo la kutabe kulinywa khona tibhitho nathi leti like Swatini temdzaba. Kufaka ekhatsi ligusha nalobomgomeni. Kuthiwa ke kutase sekuthengiselwa tikolo letidvutane. Zama sibantwana badle kahle ngisho nasetikolweni. Ngiyafuna ke lokhu understand la my kodwa kuthenini kule program lena ni ngoba solo nichubeka la kule mimango lenisebentela kuyo yini, the 37 chiefdoms? Solo sekuleyo mimango. So kontiwa njani ke? Khaya liphakamisa sandla lesi sifuna kungena, nenda njani? What's going on? Okay, lesikwentako ngoba nayicala i-project siyaye siba side ngokubanika lama startup packs. Kwekuthi nje nasitabanika titfombo tema vegetables letilungako kuleyo ndzawo. Mhlambe sibanike for 2 3 cycles. Emva kwaloko sesibheke ukuthi sebatimele, lokusele bayakuthengisa, sebayakhona kuphindze batilimele kanjalo nema fruits. Kepha ke sesibone ukuthi that i-sustainability yaloko is very low. Uyaye nje uthi uyavakashela likhaya lokathe waligcina kulivakashela, waligcina linengathi, ukhanze ukuthi sekwaba bedla ingathi lapho, sekwaba nelikhulu. Na ubutisisa ukuthi hawu, sekwente njani la, and impendulo ithi ngabe sengiyaswela mvanami kokuthi ngithi thathaphi leti tfombo tikhashane, la kufuna ngifuna khona na kufuna sikhokhe imali ebhasi, ngiphindze ngikhokhe imali leti tfombo. Sasiselisukumisa ke leli hlelo lelithi leti tfombo titfole khona la khaya, nalaba labanelima on a commercial scale abatitfole khona la, bente i-nursery yabo le commercial, lokusho ukuthi lenkhulu letabenetisa bona, iphindze baphindze bakhone ukuthengisela labanye. Lokusho nje tingu-two letinhlelo. One ngulapho khona likhaya nelikhaya liba ne vegetable nursery khona yalo, bese kuthi nalaba labalimela loku commercial bakhe lama nurseries la professional, just like ema nurseries la khona nje laveni la professional, bakhe lawo ma nurseries lawo kuze kuthi batokhona ukuthi bachubeke nalolu limo labo, ba commercialize using their own resources in terms of lama seedlings. Nembala lanse lapha eMalkerns manje ngiyakhumbula ukuthi ikhona kunelihlelo lichutshwa ngini, ingumba yini, ngisathatha. Ya, kuba ya iyafanana lendzaba lesiyibhekako. Ngiyafuna nje ukuthola ama successes akhona bungosi, kepha ke besilinze na Bhekthemba la. Ngiyathola lokho Bhekthemba sokhona bungosi, sitawulungiselela ukuthi simfake, ngiko ke sitawuthatha nje ikhefu lelincane, sitabuya ke sichubeke nanaye sekakhona asijoyine nama igoda namhla ekuseni. Kudla kwemphilo, food for life. An agricultural program that shows how a farmer brings food to the nation. Gcine kudla kwayo le itawuphindze ikudle nasekufika isikhathi sebusika. Nalinile nje libele lana kuzona liyadwa imbela libele lahlanzeni, so lonke linale mvula le moderate yethu thina lahlanzeni. Kudla kusemhlabathini, konke lesikudingako sitakuthola emhlabathini. Kudla kwemphilo for agriculture and farming development on Eswatini TV with the farm boy Samkelo Vilakati Samv. Kudla kwemphilo, food for life. Pay your TV license quickly and easily with MTN Momo. Simply dial *007*3# and select option 8 for TV license. Enter your national ID number as your reference and the amount you wish to pay. Then enter your PIN to confirm your payment. Payment. If you're a first-time payer, you get another SMS for your TV license. So legalize your entertainment from the comfort of your home. Pay your TV license the easy and convenient way with MTN Momo. Everywhere you go, MTN. Sanibonani, my name is Lungeli Hlezwane. It's your boy DJ Sana, Siyabonga Sibande, aka BEZ. Catch me and the gang on a brand new show. Amazing show. I'm so excited about first episode. Hot new show for Studio One. As you guys know, we do cover all things music and entertainment. I'm going to be doing the news aspect specifically. Our news is divided into two segments, into international news and then local news. going to be on the Cozy Couch hosting all the guests that we have on the show. Thank you so much for joining me on the Cozy Couch. Your performance, how did you feel about that? I loved it. Honestly, I was ecstatic, man. I'll be dealing with the hottest videos for the week. At number 1, we have Tenderness featuring Willem Seni for Love Me. This station is now the ultimate power in the universe. Number 1 DJ in Africa. See you every Saturday at 6 p.m. On Eswatini TV. Studio 1. Studio 1. Studio 1. Boko siyaqhubeka nalohlelo namhla ekuseni nasanza kulela umsakato wakho ubukela umsakato uThombe Eswatini TV sehlelweni kusile breakfast show. Kanti ke besasanje likhefu sitawu kusis introduce inhlonhloloti yamakodala nginangibhekthemba nguyena ke labukelo kusetshenzwa kwalenza abadala ama nurseries. Bhekthemba bese kayindlela le mayikota ngiyakuvusela nawe siyajabula ukuthi sowukhona. Ngisithi la ngithola lelihlelo la gubha lapha kuma Malkens. Bathi lokunye lokuhamba embili la ngiluye ukuthi balimi noma ke Maswati asebenzisa i-material that they already have at home. Lokho kungiletha la kuthenini uyakhanza silomeni akufune kucalwe lama nurseries like Michael just explains before ude. Bakhalenga ukuthi side tithombe kunjanjani but incenye ikhona lenye material ngiyakha njani emntwana nami leyo nalengazi ngoba angina furnace anginani. Basike laba uma ngayisebenzisa i-material lanayo labaleni ngakhe. Yini lokukhile kufuneka ukuthi ngibe nako ukuze ukuthi ngikhone kuyicala le nursery. Lokukhile kufuna ube nako kufuna ube nemanti. Okay. Kuse phela tintfo takho titokhona kukhula kahle kufuna ube nemanti. Lokunye longakusebenzisa ungasebenzisa umcuba ubhice nesihlabathi kucala nje na ufuna nje kucala kutshala more especially tihlahla. Okay. Kakhulu ngalokho sihlahla la kaNgwane kune gap yato yema fruit trees. Lokho ungakucala nje ngathi uthathe umhlabathi ubhice nemcuba kukhula kahle lokho esikukhula. Sikhona ke thina nelitiko ku improve leyo quality leyo sihlahla. Nangabe nje uthathe indumbi yakho lephilile sibese sesi unawinisela indumbi lephilile ngilejana ngilengakadliwa like bomangoza. Okay. Uthatha luhlobo loluthite lwamangoza la liboludle ekhaya uluvule kahle lube clean bese ulubhicana lomhlaba nalomcuba ulufaka ku pot seliyakhula ke bese thina nalabo cwephesha baka agriculture e crop sesiyeda esisitokubuka ukuthi ngabe kukhule kahle siyakusita kusikhwetisa leso sihlahla sakho. Ngiyafuna lokhu understand umhlabathi ngisikhuluma nge river sand sikhuluma nge plaster ngoba phela ngayo indlela ye-agriculture kancane lekubo grade 3B. Ngimulo umhlabathi kufanele siwusebenzise la. Okay, i-river sand i-clean now ibhicene nale compost iba good because iphinze iwayekele nalamandi. Ayiwabambi kakhulu kwentela le drainage, i good for drainage kule ndumbi yakho. Okay. Mayikodwa ngike ngaya emaphalaleni. Ngakhanza labanye balimi banato letihlahla. Basibangelene netimbuti ndokwanaloka kule mimango lanihamba khona emaswati alithakasela kanganani probably lelihlelo leli ngoba ngangaba lapha ka Setco ngabeva labanye bafakaza ukuthi nebantu abambe bahlede ekhaya kepha nganye la kuba part of letinto leti sengiyakhona nyalo ukuthi ngithengise bahambe baye esikoleni. Bayalithakasela kakhulu gole ngakona lokho ukuthi abatholi kuphela lokudla lokunemaseko lamathathu nalama through lama fruits nama vegetables kuphindze kube nale increase in household income which basically means ukuthi bayakhona nokuthi bathengise ukuze bathole imali because lokunye into labathingako la khaya lithinga imali so vele bayakuthakasela kakhulu kepha ke thina vele sigcizelela ngokuthi abasudependa kakhulu ekuthengeni lokhu lekufuneka ukuthi bakulime abadilimele bona ngiko nje bhekile la kwendaba lokuthi lamimangweni abakhuthathele ukuthi babe nalama nurseries abo lapho khona batokhona ukuthi. Banga le mali labayitholako bangayimoshi kuhamba bayothenga khashane and naleti tfombo mhlambe naleti tihlahla ke tona tiyadula vele, lama fruit trees and lama projects lafikako angeke ukuthi sonke isikhathi bachubeke ngokukunika tihlahla ke kunika tihlahla. Kufuna ukuthi nawe bese uyadentela ikakhulu letihlahla tikakhulu tikahle kakhulu ukuthi naso unato wena la khaya setlenele bese uyakhona ukuthi uthengisele labanye. Okay. Ngiyafuna nekuthola la ebheke kuthanini la kalobamba nje nawe uyanyuka lapha ebloweni khona la ceni khona lekhaya lengake ngalivakashela lapho, angathi noma lokho ngidasi inesari noma ingazi yini lo. Ngiyathemba lo siyabona lapha ebloweni na. Yeah, inesari le. Inesari le. So ngento le nto le nithi adibe khona la mimangweni le. Kunjalo ngakethu. Okay. Lokunye lesikwendako nangabe nje sihlahla ekhaya sikhona kulamalanga nje si senda ikiwi because siyabona ukuthi most of ikiwi sivama kuyi-importer. Kulamalanga nje sifundzisa labalimi bethu labasemakhaya kuyi-propagator kuyenta ibe yiningi ibe tihlahla leti taba khona la veni. Sibhizi nje nakulamalanga kulama communities si-propagator lekiwi sendela ukuthi emaswati ayetayele and ibe khona ibe yiningi because ikhula kahle eHighfield. Sicabanga ukuthi itawuthela lokhu lena nje lesiyipropagateile a month back, siyacabanga ukuthi next year we'll be having more of the kiwi trees. Okay. Yes. Kule lapha eMalkens lokunye lengitsite nangibavakashela nami ngiyobakhulumisa lapha ngathola indzaba yokuthi i-climate change ukuthi la labalimi baphindze bafundziswe futhi nale ukuthi letilimo lebatilimako netihlahla lebahlanyelako ngileti sitamelana nalesimo lesesikhona manje. Ngiyafuna kumqoka befaka nani lelicozi lelo ekuthenini ungabi nje elibonjeni ngeke indawo faka amangoza lesifofaneni kanti encenye akusinto yakhona, but ngalothi mina ngithandzela lo mangoza. Lokho ngikolokuhamba embili kakhulu nasifundzisa labalimi ngiko nge-region sipromota lolo hlobo tsite lwetihlahla, siphindzeke ngalokuthi nasithi nje bahlanyela tindumbu sibese thine siyati propagate noma ke siyatikhwetisa siletha lolu hlobo lolutawu performa kangcono kuleyo region leyo. Ngiko lesikuhambisa embili. Ngiyathi my because such issues are very close to your heart. Ngiyafuna ke nekuthola ukuthi kungala mankayana nalela wake wangisa khona ngikuphi kusenceka kambe la kugedwe khona umhlaba national sekutawulinywa kwente ini etindzaweni la vele khona kunale nkinga yale kugedwa komhlaba, bese niyabasita labo leni basita konivale bangafika ni kulehlelo ukuthi no bagcine leyo ndzawo yabo leseyivalekile bente lemisebenzi efana nale. Yebo, kulendzawo nje lesakuyisa kuyo eNceka vele inhloso yabo ngiloko and sebacalile sebayakwenta lokuthi bayizonile lendzawo, siyabasitha lokuthi bayizone babuke ukuthi cephulesi lesing how many whatever square meters lapho kutawulunga ini sihlobo se mhlambe sema vegetables kutawulunga ama vegetables lapho. Kulendzawo le kutawulunga nalihlobo nali lwema fruits le bonceka nje kulunga kakhulu labo mangoza. Siphindze sibese sithola naleti hlahla temvelo lebeti khona katseni kuleyo ndzawo, ngoba phela sikhuluma ngendzawo lebeyigedvukile kantsi phambilini beyinato letihlahla, bese ke sesibuka lokuthi bantu laba sebayasho ukuthi kwakulunga kwakunetingcozi la kwakunani kwakunemfomfo bese sesizama ukuthi sitithole leto lebetivele khona ngoba vele titawulunga ngoba da kuleyo ndzawo. Siphindze ke sikhambise embili nalokuthi ababuyele phela asale sibuyela emuva sidla leto lama fruit trees labeka khona ekucaleni. Lokuhle lesikubonile ngiloko ukuthi nabachubeka nale mabhizinisi etinyosi ukhanza ukuthi vele letihlahla takathena setiyadiplomela, setiyadimilela, setiyathela, sebayakhona kudidla, sewubona vele sebayakhona lokuthi batithengise and ngetidulileke. Kithi nje thina lesingadi khona ukuthi sibe nato emakhaya la dolobheni, tidulile lemakhaya ngalokuthi vele sesiyadifuna, setiku demand. The market is actually demanding what has been termed the forgotten fruits. Kanti itolo litiko letekulima lisukumise nalobunye umsebenzi, bathi libhange la litawugcina khona tinhlanyelo, letinhlanyelo temdzaba, ngisho njalo. Bakhona director ka agriculture asho leyo ukuthi sesiphelile lesikhathi leyo ukuthi sitawujatshuliswa ngilokudla netitawuchamuka ngaphandle, asijabulele ukudla lokwalakhaya. Bavetile nasilapha kumathapha itolo beTaiwan ekutheni niligusha bayalipheka eTaiwan, afike eMaswati ajabule ngekubona ligusha kejaba lishiye la Swatini. Into le cabanga singile kakusho kwamaya, kodwa kutheni afuna sale sisuka nalesi sikuko sibuyele lemva la sichamuka khona. Uthi Berilla Center for Food and Nutrition Network la ku Sub-Sahara, ngila khona kunebantu labaningi labalambile wena Bhekthemba. Ngiyafuna ke Jack ngena kuthenini ezinisasida, especially kulama fruit trees nje asengigcile lapha, ezinisasida khona nesitela nje ukuthi angibe nesihlahla la khaya encane ngi10, kutawuta bomake labasithengisa kamanzini le Hereford nje, kusuka bomake bayothenga emacuphe emangoza bethe amanzini, ngidawusengisela labo yini, noma nisitela vele ukuthi ngidagcine sengikhula khulile ngiwafake nala titolo lamangoza? Cha, ngiyabonga. Lesikwentako sicale sithi la khaya bantu ababe nako, nase kukunengi bese sebayakuthengisa. Ngikhumbula nje la nasicala le program lenye, because Swedi mdzala, nasicala enkomati bebanemaphopho but bangawathengisa bola, and safika thina sathi yini naku kubolako nyalo, na ungayemananga uyawukhanza egedeni ebadeke emaphopho. Lokhu sicale sikwende on a small scales as ba realize ukuthi uyati, because ungalamba uyalamba kudla kukhona ngekuthi awadi. Nyalo nje lalabathengisa emaphopho abasalambi because bayakhona kuthenga sinkwa, bathenge boshukela, sebagcwele lapha, sebaningi labathengisako, seba realizile ukuthi uyathi indzaba yema fruit trees iphindze ilethe i-income. Ngiko sine ministry kulamalanga, siyasebenzisana thina nje kulaba balimi bethu lesibasitako. We are producing emaphopho, we want ukuthi emaphopho abe maningi because nawubuka la titolo incumbi bebawa importer, but nyalo we are producing them locally. We are producing them locally because letihlahla setikhona and we make sure ukuthi siletha letihlahla leti vele leti tawukhompyutha, leti tawo lotawuthi nawulidla leliphopho nawujabule ukuthi yati angalahli imali yami. Nembala bongo singu 2 minutes before 7 besina Bhekthemba lana mayekota kule hlelo leli lekusatha nje imimanga ukuthi kube nema fruit trees emimangweni nalawo ma nurseries lawo. Nami ngikhona la kule tinhlelo bongosi, niba mina ngwale kaho nje lokhanza sibona abagcile kakhulu ekubulibonjeni nale kuboshiselweni keja nje nanto nami tihlahla tami mayekota le sengikhona lo sibani bede batothenga, so ngiyanifakazela ukuthi iyaguquka lempilo kancane kancane. Siyabonga kakhulu mayekota, sinibe nasinamhla ekuseni na Bhekthemba, sinifisela ke kusebenza lokuhle kodwa la kuleti inhlelo lentichubako bonkosi. Sibathola ke emakethe, nasibuya sisasa ndzaba sibili talomhla ekuseni, lusuku lwabo make bemthandazo. Sifisela nje bomake labathi lomzala wethu insuku namhla ngalesine, bomake labaya entsabeni bayothandaza babuye nelitulo. Why should we pay our TV license? The content on our local television is actually more up to date. The industry is enhanced. It is a criminal offense not to pay your TV license and attracts a fine of 500 emalangeni or 6 months imprisonment. And the industry is definitely blooming, ladies and gentlemen. So that's what we have for you. But we'll be right back just after the break and we'll give you more of Miss V. I pay my TV license. That's why I can enjoy the benefits.